Esaki ta bèrdat. Na nos a tende for di den temporada di zomer, den ongeveer yüni, yüli nos a tende ku esaki ta e plan. Dus na momento ku nos a tende ku esaki ta e plan, nos a aserká nan pa bisa van, hey, nos a komprendé ku bosan ta interesá pa hasi esaki. Esaki ta tur e rekisitonan ku bosan mester pa hasi algu asina aki. Esaki ta tur loke nos ta verwagt di boso ora bosan hasi algu asina aki. Tin diferente lei mará na esaki. Dus nos a informá nan debidamente kiko por i kiko no por. Despues esei nos a keda monitoreá, kontrolá. Nos rangernan semper ta kontrolá kosta. Nan ta kontrolá den boto plus den outo nan ta kontrolá kosta pa diferente desaroyonan ku tin rònt Boneiru. Enton esei tambe nan a hasi den e kaso aki na Chogogo i nan a mira ku e santunan a yega. Dus na momento ku esei a sosodé nos a bai pone mas kòntròl pa nos wak kiko nan ta bai hasi. Dus na momento ku nan a kuminsá plama e santu ora nos a aserká i nos a mira ku nan ta hasiendo algu ku ta ilegal, enton esei nos a bai over na skibi un proses verbal. Ta permití pa hasi tipo di aktonan aki? Por basha santu, por traha beach artifisial. Solamente esaki ta rekerí diferente kos. Ta rekerí un pèrmit, bo mester pidi e vergunning na DRO pa bo por hasi esaki. Aparte di esei, debí ku bo ta bai hasi algu ku ta den Marine Park, diesinku meter den na kosta ta Marine Park ainda, bo ta rekerí na hasi un mer. Esaki ta un estudio pa wak kiko e konsekuensianan por ta, e material, e santu, kiko tin aden, pasobra e por tin bestia invasivo, e por ta dañiño, tur esakinan. Dus bo tin ku hasi e estudio ei tambe. Aparte di e pèrmitnan ku bo mester, e estudio ta nesesario. Bo tin ku traha un muraya tambe, nan ta yama esaki un keermuur, ku ta esun ku ta mantené e santu for di den laman. Dus esei tambe ta nesesario. Tambe bo mester pidi un pèrmit p'e. Dus tin vários kos ku tin ku sosodé promé ku bo djis traha bo playa artifisial akinanan. Den e kaso aki e santu ta bashá, ta bai tin konsekuensia pa e bida bou di laman? Bon, p'esei mes nos a hasi e parti di e keermuur etcetera, pasobra por ehempel si bin bientu, laman bira un tiki brutu, esaki ta bai kesei ta bai resulta riba e ref. Enton ora esei ta pone ku e refnan no por hala rosea mas pasobra nan tin un santu, vooral un santu ku no ta djaki banda mes, riba nan. Dus esei ta pone ku bo tin ku hasi estudio pa bo sa, oke, kiko e efektonan por ta. Anto ora pa bo sa kiko nivel di risiko bo tin. Dus esei ta un di e kosnan. E por resulta, santu por resulta daño pa ref, tin yen otro faktor tambe ku por ta daño pa ref, pero bo no por hasié konsientemente pone bo ref den risiko. Bo tin ku minimalisá bo risiko mas tantu ku ta posibel na momento ku bo hasi un desaroyo asina aki.